Ассалаумағалейкум, менің есімім Жеңіс Есенкелдин. Мен осы уақытқа дейін бірнеше кәсіптің иесімін. Өзім кәсіпкер болғаннан кейін әрқашанда профессионалды адамдарды, жақсы жұмыс жасайтын, қолынан жақсы іс келетін адамдарды таңдаған жақсы көремін. Және де мен бір нәрсені жасайтын кезде өзім ғана жасамай, оны шымшық сойса да қасапшы сойсын деген нәрсені ұстанатын адаммын. Сондықтан да осы уақытқа дейін қаншама адамдармен кездесіп жүрмін. Мен осы Пиксофт деген компанияны таңдаған себебім өзіме мен ұнағандай қылып сайтты жасап берді. Барлық сайттар жақсы жұмыс жасап тұр және конверсиясы да біз ойлағандай болды. Менің айтатын едім, егер кімде-кім осындай бір тапсырыс беретін болатын болса, тек қана профессионалдарды таңдаған жақсы деп ойлаймын. Өйткені ол адамдар тек қана жасап беріп қана қоймай, ар жағында өзіңіздің сұрақтарыңызға жауап беріп, істемей қалған нәрселер болатын болса, қандай да бір кемшіліктер болатын болса, соны түзетіп отыратын өздерінің сервистері бар екен. Жас болса да өздерінің білікті маманы екендерін дәлелдеді. Сондықтан да жақсыларды, мықтыларды таңдаңыз деп айтқым келеді. Сіздерге рахмет, Алла разы болсын. Әрқашанда сіздермен осындай профессионалдармен жұмыс жасауға өте ыңғайлы сәт болып тұр деп айта аламын.